Siempre esta parte es polémica. Sí. Estructura con naturaleza y cuerpo. Me aturde la sensación de vacía, de transformarme en pasto mojado a media mañana costera. Acostumbro a retomar al resentimiento. Cada vez que veo rostros ajenos, creo en si pudiera darle solo un golpe, bastaría para cerrar el malestar. Resuena mi cuerpo por la noche. Eso sí. Al colocar atención sobre el crujir del cuerpo, a tientas lo reviso y solo distingo las diferencias con los pedazos de árboles, de malezas, de tierra, adaptados a la mansarda de huesos que me sostiene. Porque reclamando, soy capaz de deshacerme de la idea de patear encéfalos. Eras mi chico predilecto, eras el ideal, el favorito. Tan seleccionado, ¿para qué tanto? Me es urgente tener a quien dar que hacer. Abrázame, abrázame de noche. Urge, urge, busca, busca. En mi esófago, los quejidos que escondo, en los pliegues de lomas que ocupo de bolsillo, los guardo y así no los escuchas. Súbete a un cerro, a uno alto, y debajo yo nunca te alcanzo. Me paseo dando cabriolas. ¿Llegaré a necesitar oxígeno? Pelearé por ello. Las hojas e infusiones de eucaliptus ya no nos servirán. Solo queda esperar al mar violento. Tiene que alcanzarme el aire para subir a una roca. Visualizo al mar arreciándola. Es mi manopla. Lo hace por mí. Asfixiada y con pasto seco en las narices, con prótesis y con rocío, tiendo a herirme antes de que el agua salada me alcance. Es que antes de las lomas, allí solía esconder mis trozos llenos de magulladuras, goteando sangre verde de tanto plancton acumulado. No, son cosas de amor. Lo siento. El amor es una ficción, el amor es mentira, el amor no es cierto, el amor es una invención. El amor como nuestro espacio de frágil complicidad y obsolescencia, una casita de cartón donde los huecos se rellenan con palitos de fósforo usados. La última vez que escribí una carta de amor fue por el correo electrónico. Un indiecito follador con el que estuve encamada 3 días en el sur de Bolivia me dejó la entrepierna llorosa y yo, sin espabilarme todavía, sintiéndome llena de sudor en la sierra cruceña, sintiéndome drogada de sentimiento, tonta y boba, le di perlas al cerdo. La última vez que escribí una carta de amor podría haber sido la última de mi vida. El cholo infame me rebotó con odio. 2. ¿Cómo hacer cartas de amor que no sean trofeos de guerra? Era lo que le preguntaba. ¿Cómo hacer del amor un ritual íntimo? Le decía. ¿Cómo amar sin ser anulada por la publicidad oblicua de quien realmente no te ama? ¿Cómo reivindicar el sexo como grado cero del amor? ¿Por qué no amar solo por 3 días? ¿Por qué no follar dejando la sangre en ello? 3. Olvido al cholo de hermosas piernas y me caigo en las tuyas, que son tentáculos, ventosas. Quiero tocarte el útero, cogiértelo con la punta de los dedos. Si pudiera, me gustaría lamerlo hasta que se deshiciese como una hostia en mi boca. Sin útero, más bien tu útero dentro del mío. Antropofagia segura, antropofagia anticonceptiva. Y puedo leer otro, un último. Igual no tenía pensado para nada leer nada. ya que ofrecieron. Grito tu nombre al viento y me quedo sin voz. Se siente como un peo introyectado por la boca. Camino buscando tus huellas por sitios donde nunca has estado, porque es en mi corazón donde están tus marcas de orina y flujos, de tatuajes y piercing, de uñas y mordiscos. Voy sonámbula a encontrarte en un baño público, en el portal de una casa vacía, en la barba de 3 días de un amante que ya no quiero.
Huelo tu cuello a talco de vieja, sobreviviente, de posguerra, de barrio chino. Me saco medio gramo de sangre e intento dibujar la pendiente que hace tu culo, tus caderas, el precipicio que dejas en mi deseo cuando no estás. Con dos lágrimas escribo tu nombre que desaparece evaporado en el tiempo que tardo en pronunciarlo. Decido caminar, probar otras versiones de ti, reinventarte en una cabina telefónica como un recuerdo de Sophie Cal, como un libro que no se ha escrito. No. Intento reinventarte como una onomatopeya, como un gemido otra vez ahogado por el viento, como un espejo de mí, rasurado. Como un mapa imperfecto de mi deseo, la cartografía maldita que me dobla el cuello y tuerce la lengua, mientras todos los marroquíes del mundo, todas las ballenas alemanas, las morsas francesas y las cucarachas latinoamericanas me piden explicaciones sin hablarme. Me inspeccionan e incluso algunos me desean, aunque yo esté hueca de mí y llena de lo tuyo, que me entró por todos mis orificios la semana pasada. Entonces, ya desesperada, me digo a mí misma, como el 76% de la humanidad, que el amor es de las cosas más bonitas del mundo. Ella era Lucía. Se llama Sin Nudo. Guarda el ambiente de tibieza que me prometiste para cuando ni siquiera estemos separados. Mira que me amenazas con sentir tu sonrisa en todos lados. Tú sí sabes cómo yo anhelo tu mano en tu cintura mientras fumas con tus ojos de costado, como si todo estuviese a salvo. Sabes, yo te creo todo, hasta lo que más o menos te salió forzado. Es importante que yo despierte gritándote te odio y te sienta bajo el agua esta vez, con tu corbata en la mano diciéndome ven, y yo sin ningún nudo que aprender. No basta con un nudo, no basta así ni siquiera, así no existe. Así ni siquiera con un nudo se niega, no se habla, ni tampoco se escribe. Y este se llama If. Si el llanto pudiera descifrarse a través del olfato, las probabilidades de emoción lograda sucumbirían ante nuestras narices. Si el corazón del sifón pudiera descifrarse de las certezas, no habría entidades, solo espacios vacíos. Si los propósitos fueran similares a nuestras complejidades, no habrían reencuentros, solo ojos sobre otros ojos al camino.